ar bach. Beth o ti yn meddwl y beth i pan o'n ti'n ystod fan hyn nawr yn dechrau off? When i'n cachu pants. Right, John, let's put a big one in, bai. Dalwch Sownd ydi bod fi'n, ha? O, ie? A beth yw enw'r program yma? O, Dalwch Sownd yw enw'r program yma. Ti'n bod fi ail-leid hwnna? Fi yw John Dalton. A fi yw Eurig Davies. Ni wedi dewis y ring stage am West Cork 2026. Waw, da hwn de. Yn glir, ydy e? Beauty. O, edrych mlaen i weld John. Ble mae Guinness a'r popcorn de? Beth o ti yn meddwl y beth i pan o'n ti'n ystod fan hyn nawr yn dechrau off de? When i'n cachu pants. Drych ar hewla. Ti'n gwybod? Ni ma, boes? Waw. Ffantastig, ydy e? Na, eitha nerfus fan hyn i fod yn honesty, achos ti'n bod ti yw'r legend o'r stage ma, ynddo fe? Sa'n gwybod beth ti'n na? O'n i'n excited, ond eitha nerfus fynd, ond... Ti'n gwybod bod y pishyn ma mor ffast, ti? Stage ma i gyd, wyt ti'n gwybod? The next 8-9 minutes, waw. Mae'n mynd i fod yn tipyn o spin ynddo fe. Ie. A'r notes yn barod y ti. Let's go for it. Dalwch Sownd? O, ie! Iach! 5, 4, 3, 2, 1, go. Ges ti beth o wheelie fyna, chan? 180. 1 left and 1 left. 50. Ma' hwnna'n fast. 1 right Ond, into 2 left. A still newid lando. To 1 right. 80. 1 left maybe. Just cut bach fyna. Ti just yn gallu gael well lein i'r And 1 right wal na. maybe. W'n eitha impressed â cut i fan hyn, achos ei byth wedi gweld lot yn cut o hwnna. Mae hwnna usually yn eitha mochedd, a cytes ti fe, agos i bach o siop bod ti wedi. Just bach o flick fyna. 1 left. And Fi si ma neis. Lawr i'r wal tin ma, ynddo fe? long 1 right maybe 80 to a 3 left. 40. 2 right. So ti moyn overcookio fe fan hyn? 3, 4 bales. A'r left-hander nesa, mae'n... And Mae sawl un wedi mynd off ar y cornel yma, Mae'n fan. ti'n gwybod os ydy'r car yn gweithio. 40. Achos dim understeer fyna, just bach o oversteer. Tip the middle. Ti moyn twlio mewn, just bach o oversteer fyna. 6 right. A ni'n mor hwyr i ti'n gallu mynd ar y breaks wedyn. Nes ti biti fod overshoot o hwnna tro cynta? Do. 4 right. So ni'n meddwl yr ailwaith, gobeithio bydd y bach yn lanach. 80. To a 4 left nips. A hwn yn ben bach gastl. Mae just yn nipo de. 1 left maybe 250. Long A dim ond newid lan, yna. into 2 right. Hwn yn neis pisi ma, yn real. Fast fan hyn. A ti'n gwybod lan y ryw nesa. Waw. A bach o oversteer fyna hefyd, lo. Beth ydyn nhw'n meddwl nawr wrth dreifo lawr ar car? Na, road car na. Bydde ti. Mae hwn wastad, cornel nesa, mae wastad yn lib. Ori, just cut o'n bach, os e. 2 left and 1 right maybe. Ma' hwn yn pishyn. 40. Eitha dyn cherries, odi, achos mae'r car yn dieddol o Mae'n symud lot yn eri. fe. A mae rhaid i ni'n siŵr bod ti'n mynd cyto. A dim cut fan. Mae cylfat môr fa. 2 left and 1 right maybe 120. Pan bod e'n sych, wyt ti'n gallu just cut o fan hyn. 1 left. Ys ti lan lot yn gloiach. Ar ôl, siadau sydd â ti ar ôl tro cynta dros y pisi ma, ys ti lan yr ailwaith, lot yn gloiach yn y pisi'n bach na. Ie, oedd e'n sychach na beth Wedd o'n i'n e'n meddwl. Turn open. Ti'n cario lot mwy speed lan na yr ailwaith. Ie. Mae rhaid ti cael rhywun yn deidi, os e. Y temptation yw... Floor it, ie. Towli ddim mewn. Achos dechrau crowd. 5 Yeah. up the mid. 1 left over crest, 40 over mud. Mae hwn wedi bod yn pishyn bach tricky, ond yr notes nawr wnaethon ni fyna, oedd nhw'n good o'n nhw. 100. Ond slip yn adl? Ie. 80. Sa i wedi gweld gwmynt o mes ar y cornel na blan. Na. Mae Rali West Cork cyto lot yn nhw. Maen nhw'n cyto, maen nhw'n twlu mwyd mas just ar ôl y bend yn nhw. It's 2 right, 1 left, 500 up the middle. Joio? Joio. Joio! Maril! Cwreinig amser, wna'n ni'n cael bach o rest Ie. o galw notes, achos o'n i'r streiten hyrra. 250 down mid over O, crest. cor bishyn, boes. Into 1 A nes i ofon yna i bach law mynd yna. 150 to Ie. on the left. Cornel, y right-hander ma fi'n credu. Small. Na, dim y right hander. Ie, honna gath i a Thomas y moment ar. Mynd in gyda ni fe. Do, achos... Fedys ti Rhedais yn i mas- waid yn fe. Rhedais i mas o'r hewl, do fe? Oedd ddim gormod i sbario hwnna, fe. Na. 100. O'n i'n compression fan hyn, Right. a car wedi gwella siwt gymaint hwnna. Oedd e'n arfer mynd wff, ond nawr o'r suspension gwella. Corneli ma'n fochyd o'r enw nhw. Oedd hwn Lan yn yr really un ma. slip lan mewn. Iconic bend hwnna. Into 2 Sorry. right.
O, sa'n One diall step. pam. And one right maybe. Mae di mynd yn rough lan fan hyn fyd. Ai, dros y lle. Ti'n gweithio'n galed lan fan'na? Ie. Oedd e'n amser i fi. Ar wastad gwyd lle fyna. Nawr, hwn yn pishin tricky lan junction nesa. I gael hwn yn iawn, mae lot o amser, a mae rhaid i fod yn bref dros y crest yma. Mae fe'n gloi, mae fe'n edrych yn wath na beth yw e. Ydy. Yn y junction nesa ma, eithon ni off yn 22 siwr o fod. Do, ond os ti'n cofio, tro cynta dros fan hyn, geithon ni bach o moment tro cynta. Fi'n credu camber yr ewl yw e, so mae fe'n... Oedd e'n slip ar y ffordd mewn hefyd, o'n i'n ffili tynnu e mewn. Mae hwn yn bisi fynd i go. Mae fe'n blind i gyd. Mae rhaid i real gwrando ar y notes. Corner nesa sa'n i go. Dwi wedi gweld cwpl accidents cas ar y corner nesa yma. A ti'n dal yn sôn hwnna? Mae hwn yn nasty corner. Sa'n i go. A wedyn ti'n gwybod, mas o mynd, let's go. O rhaid i dangos bach o manners i'r ben nawr, dde. 150, right entry chicane, 4. Oedden ni'n mynd i twtio'r... Na, gen, dim cweit. Dim twtio'r limit o fyna. And one right, one Oedd e'n tynnu mewn, oedd e? Bys i sioc yna. slowing, two right, only 40. Oedd e'n pwynt i overshoot over hyn. Right. Ti'n colli mwy o amser, just... Bach o'r efad fyna, John? Ie, oedd bach mwy ar ôl fyna, tŵ. Mwy e. Long one right opens to Job i front. ti just cael e'n iawn, oedd e? And one right. Mae hwn yn tricky. Gil, os ti'n mynd offline fan hyn, mae big problems ydy, achos y speeds yn eitha uchel fan hyn. A drwch ar mwyd, To a left entry chicane. o ti ffili mynd offline fan hyn. Fi'n credu bod ni wedi cloio ni lan fan hyn tro gynta. Fi'n credu bod ni wedi. And O'r bys i nesa, o mynd i'r diwedd, hwn fy'n i go. right again. 60. Mae rai fod yn bref trwy bys i ma. 80. One Fourth, left maybe. And fifth, one right. And long sixth. crest 100. One left into one right maybe. Ti ffili weld mas o'r corneli hefyd, ti? Na, mae hwn i gyd yn blind. One right 60. Ie, flower pots fan hyn. Dech ar speed de. One right 60. One left one right 40. Two left 80. Yn quick. O, ti'n gael hwn yn wrong, y mes. Mae'n mynd un gath y Darrian Shilstad. Ie, ti'n iawn. Mewn i mynd un. A ti beth i fod ar y flying finish? Long four left. Fi'n cofio pan oedd dim One chickens. left 120. A fi, lawr, mewn i gyd yn competitive. Two I left. gyd lawr trwy'r ffarm. Waw. Good. Here, John. Good. A hwnna'n gloi ynddo fe? Ie, good. Ti'n gwybod bod wedi mynd yn gwrdd o fe? Ie. Wedd y tîm nad yn spot on o fe. Waw. Yn tynnu anal ti, di? Watch o fe nôl. Wow. Ie. Amazing. Fair play, meddwl bod ni jyst yn eistedd fan hyn nawr. Hwna, la fi'n nerfus. Dwi'n edrych yna fe. Ie. Boi o boi. Rwy'n cymeryd, oedd e'n mynd hir o dde, Na we. ond oedd lot o mynd mlaen. Hwff. Ni'n mynd hwn yma? Ti'n cofio beth wedodd Cillian wrthon ni ar pan ma'n ni'n dod mas o parc Fyrmau ar y bore i Sarwn. A oedd e'n brawlan yn beth i'r ring o dde. What's the plan then, John? What's the plan? A wedi sydd e. You know what the plan is. Ie. We, a dros wrthi'n. Yeah. You know what the plan is. Amser deithon ni diwedd y stage a dwi'n credu bod ni wedi tynnu 15 beth i fod mas o pawb. Ti'n gwybod brynu ni? Yeah. Mae da ni. Na gys eisiau neud aros ar awl. Hai. Two left. Okay, John. Fain o weithio ti'n ti di neu West Cork de? Okay, John. Cwpl o weithio mwy na ti, siwr o fod. Mae'n dechreuais i mynd ar y West Cork gyda Tim pan oedd Jeff Kitney yn fe oedd y driver i Team Duffy prynu. A hwnna, blynydde nôl. Hwna bod ti'n fawr cyw'n i gael. Siwr e? Siwr o fod o ni, siwr o fod. Pethau ni newis yw gymaint yn mynd lawr fyna, ond na, dechreuais i mynd lawr fyna fel oedd Rhys yn neud yn ei service o. Fyna ti'n cael blas pethau a dysgu a... Ie, ni wedi neud e, ni siwr wedi neud e 20-25 o weithiau siwr o fod. So rhwng ti a fi, mae'n tipyn bach o knowledge yn ni. Oes. Fi jyst yn edrych ar y diary yn fe, a ti'n gweld St Patrick's weekend a ti'n gwybod ble wyt ti bob blwyddyn. Ie. Sy'n eisiau meddwl ble wyt ti, ti'n gwybod West Cork. Ie, na, mam. Bob blwyddyn yn fe. Third stage, iconic stage, y ring. Yn fe. Ni'n gwybod, sy'n hwnna, mynd i newid beth. Na. Mae'n ala ti cael goosebumps yn meddwl yn beth wedyn pam ti'n troi lan fan hyn a recu car. Ti'n dechrau crynu butterflies. A Lenny, y ffordd hwn redig y Lenny, fi'n credu na'r ffordd iwses i'r ring gynta
nôl o dros 15 years nôl. A hon yw'r ffordd dwi'n licio mwyaf. Na, mae'n iconic Sbin siarad, stage. ie. Two right over crest. Sy'n byd fel em. So mae amser chi'n cael y stage ma'n iawn, mae'n something else. Yn dwi. One left. Stage gynta, oedd, twod, obviously, psyched up a lot o excitement. Crowd rhyfedd yna, dde. Golau newydd, golau newydd ar Cardl. Na'r ffordd i dechrau rali, ddo, dde. Mewn yn dre. A ti'n gofio y boes na ar y ramp, y boes ifanc na? Ie. Mwg bob man. Ie. A dde'n briliant, oedd e. Oedd e fel bod ti'n rhoi ffilm studio. Ie, a ti'n dod off y ramp, straight mewn i'r stage. Right. 10 seconds to gone. Let's enjoy. 3, 2, 1, Go. go. A be'n ngofes ti'n neud, John? Oedd lot o golau. Oedd lot o golau, o floodlights, bob man oedd e. O'n i mor focused ar mynd lan yr hewl na, beth oedd yn dod e. Sti trwy'r sicen lan o'ch o draw, a pen fi. Dwyswch. Wyn i'n mynd i sylwian, wyn i clywed ti'n dechrau gweiddi, lights, o'n i'n drychus i lan, a o'n i'n beth. Oedd bob switch yn mynd, e blaw am y golau. One left and one right over crest. 60. Two right round bail. 80. Two right round bail. 80. Ond ag i wyn digwydd, o wipers yn ymlaen ys ni. A wedi screen wash, o'n i'n meddwl bod dechrau bwrw. Mae'n ymlaen bod canwylliad yn ni yn lle goleini. Ond ia. Amser i ffyn ymlaen, ddo. Fi just i'r switch, boom. Oedd e fel gwledydd, oedd e. Wel, hwn i'n mynd i gael syndan pan ni, Bachan. Fi'n cofod i lawr y stage, fi ffili cofio pwy stage oedd e. Y pedwerydd i stage oedd e. Ti'n iawn? A dethon ni lawr, dethon ni square right, lawr dros y jump, a o streiten mewn i 6 left. A cyn i ni dod i'r 6 left, gweiddes ti rhywbeth gros i fi, a o'n i fel, beth mae hwn yn siarad ti? So repeates i'r call, achos o'n i'n meddwl bod ti wedi gweud bod ti wedi, to repeat, bod ti ddim wedi clywed y call. 180 down over crest to a turn 6 left at the bottom. Come on, turn 6 left. Not you, me. O'n i'n mynd eitha confused, a wedyn, ethon ni rown y doi cornel ysa, a gweiddes ti'r dina, come on, John! 6 left. Concentrate. A diallus i wedyn, dim siarad y fi wedi ti, siarad dina. Ond ei boi ma na i gyd e. Dechrau siarad y hynna. Se di gael rhywun ein arall. Ie, ond os ti'n gwybod pam ti ddim arno fe. Wyt ti ddim yn y zone, obviously. Ti just moyn... O, na, eitha interesting, no. Mae'r boi ma i ddyn yn colli ddyn ni. Chos ei neb ariod yn dechrau siarad y hynna yn gael o seis. Unique. Oedd e'n eitha unique. Ond nes ti fe cwpl o weithiau, ond ar ôl ni, o'n i'n deall y situation yna fe, bod ti'n dechrau gweiddi ar dina yna fe. Oedd wedi syl yn real challenge o'r dechrau. Tywydd. A pethau bach yn frantic yn bore yna fe. Gyda ni bach o problems â car. Belt problems ar y fan belt sy'n troi ar water pump. So o'n i biti fod yn hwyr mewn i y stage gyntaf bore di syl. A llai gweud oedd ti, Oedd heart rate lan o fe. O'n i'n treol camot i lawr, achos o'n i'n gwybod, wel lot wedi digwydd yn y hanner awr cyn y stage gyntaf bore syl. A o'n i fel, reit, os nas o ti yn mynd i fully concentrato, achos twl i'r rali bant byddwn ni'n neud, achos wel lid o reit yn ni, ond wel lot yn mynd mlaen o fe. Oedd y 3 stage na mor wahanol. Ond a'r problems o'n i wedi cael, ond anyway, dethon ni trwyddo. A seto, ges i sioc ar y stage na, wnaethon ni gwrdd amser, achos mae pethau eitha frantic cyn dechrau'r stage yma dde. A dethon ni mas. A wedyn fel, ath y dydd mlaen, oedd yr amseru na, ar bob stage. Ti'n gwybod, ni wedi bod yn stryglan gyda sickness. Do ti'n dechrau erbyn diwedd y rali, ynddo fe? Ai, ond stryglan dros y blynydde diwetha. A ti'n bod, just really moyn cael y final result yn fe? Bones O'Connor. Hwna'n bwysig yn fe? A'r modified. Na gyd ti'n gweithio am yn fe. I cael dros y finish line a benni'r rali. A gwybod bod hwnna yn y bag. Oedd e'n special, oedd e'n eitha emotional. Oedd e'n o'n fe? Oedd, fair play. Mor falch, achos i ni wedi bod ar y siwrne mor galed, really, yn treol bito'r sickness yma. Bod pethau sy'n digwydd i Gwynfor a ffordd ti wedi just step o mewn, oedd e'n mega. Mae fe'n feeling arbennig yn fe. Diolch, Dywys. Na, mae'n iawn fe.
Anytime. Na, mae gwmynt o adrenaline da ti am y 3 days. Ti'n dechrau'r stage diwetha, ti'n meddwl, reit, na gyd ti moyn neud yw benni, ond i fod yn fair, dreifes ti'r stage diwetha mor galed, a wedi ti wedi dreifo y cwbl o stages cyn ni, a wedi ddim eisiau mewn ffordd, lle ti wedi just dreifo drwy a bydden ni dal wedi ennill, ond... Ddim sport o'n ei na, os Na, wel, wedi'n gwybod straight, dis ti mas o'r junction gyntaf na, broad sideways, o'n i'n meddwl, O, ti'n sywyrthu na bethau, o'n i'n meddwl, o boi. A'n ffyn o dde. O, wydden. A mae'r fideos bob man, mae fe'n absolutely hilarious. Halodd Kelly yn y ferch, y message, a thi, beth sy'n bod nhw ti dad? Pawb wedi sbrio champagne, a wyt ti still wrthi'n agor botel. Cardinal, mae'n cadw fe fynd o gytrel. Mae champagne di expensive i wystol. Disaster. Disaster!